Mwancho mworigeria na gukwanda ndonsi asore no gusaba kwanenga gwatware rituko rigiya ritukeriga rie sabato ribo tukobwa gatano na rimo mutinyi 12 mwaka bwechiri bubere 2025 nchenkuru kwa Clinton Ndigi haseri bagari abakombata cia kurwa studio ya kabere kwene kyamero gine kibicha na chikogo kirase nchirerengia twagusabira oikaransoike tukomanye nararia yabariki baito bamangana basangererie kurwa bambi yarenge ntambe kurwa chinsemo au hemesema ya kurwa nsoko ensa ayamo achakira bona Mwanchomo rigadia karibu sana inyorobo igo na bokubwatia hamaya iga hensa mukurwa ensoko TV wetera se mitandao ito yekerero ya Facebook na YouTube sasa mitandao ya Nebu na Clinton Ndigi tugochaka no roboti rokubwatia abanyanyimbo kurwa sensemo ya Dandora nigo baba bekire biara ababwatani abo bakonekia obuibi bwechigaria se ensemeyo ya Kariobangi South kokwana nabarikia mangana no mu OCBD bwensemo ya Buruburu Boniface Lamuko yo nyareko bakagoteba okubwatira no kuya egati yabanyanyimbo nabo abananchi na kukwenekire ogwikirania okobekwa biara we number plate chechigari MEAMO asebona asabira abananchi bagendera gwesokya na kubwata sia abanyanyimbo bunenchire mu yogo chigosiria obobegwo bwega na kwanekyo muremba asegati abananchi. Here we are at Dandora police station and I'm flanked by my officers, the OCDCI Dandora, OCS Dandora, OCS Molem and the traffic base commander for Dandora. Today, following credible information, intelligence from the members of the public, we were able to raid a residential house within Kariobangi South, that is Mutarakwa Road, where we were able to find 101 pair of number plates, that is registration plates for vehicles. We also have some for motorcycles. And as you can also see, we've even materials that are used to manufacture some fake ones as well. But we'll also liaise with NTSA to assist us to get on the particulars of the plates that are bearing the chassis numbers. Credible information indicates that these vehicles could have been stolen, and in fact they are dismantled to be sold for spare parts. So to the members of the public, those who could be able to identify the registration plates that are here, they should come forward, report to OCDCI Dandora for investigation. They should be able to assist us for investigations on Togoskabosio Mwanchumo rigereria homokonye bumuraibwense ya Kenya Abraham Kithure Kindiki nigagendrire kwegerera emeroberio ya serikali hase ensemo ya Marsabit ritkoria rasa isokire na gotebune serikali ya Kenya kwanza nigo ebegete emeroberio yogo chakone kyango ikiranire chira chonsi chiri ya yerete ya nyate ko bagekoriera abananchi hase bono asabire gati yabarai na bwega abananchi kurwa chinsemo chonsi kubata sio muraibwense ya Kenya Muske William Ruto kwenekya gwikirania ara magendro no bokorrio buya hase egati abananchi. Mwaka uliopita alitangaza ya kwamba ili tuweze kuhifadhi mila za jamii zote za kaunti ya Marsabit, angetaka tujenge makafani ya kitaifa ama National Museum hapa Loyangalani. Na rais wakati alitoka hapa aliamrisha Wizara ya Turathi ya Kitaifa, National Heritage and Culture, the ministry was instructed to give 50 million shillings ya kujenga museum. Hiyo pesa ilifika, museum inajengwa. Gavana ananiambia iko karibu kumalizika Loyangalani Museum, ili next year hiyo museum rais akifika hapa anakuja kuifungua ndio tuanze kuitumia, kwa sababu inajengwa tukiwa hapa 50%, 60% imeanza kujengwa.
Mnajua hapo awali, kabla sijakuwa naibu wa rais, mimi nilikuwa waziri wa usalama wa taifa. Na siku ile nilikuwa waziri wa usalama, Marsabit ni county moja ambao nilikuja hapa safari nyingi sana mambo ya usalama. Tulifanya kazi na gavana wenu na wabunge wenu, tukaongeza kambi za special forces, na kumbuka huyu Lekuton alinikaza, tukaweka askari kule Kambinye, na kuna kambi nyingi tuliweka katika sub county zote katika hii Marsabit. Vile vile tukaongeza National Police Reserve, na vile vile tukaleta mpaka wanajeshi. Na ile shida ilikuwa hapa ya kiusalama tukaidhibiti, lakini najua bado kuna matatizo madogo. Nataka nishukuru vyombo vya usalama, wamejaribu kudhibiti usalama hapa, lakini bado iko mianya kidogo, na mnasikia wakora bado wanapenya na kuleta maafa na madhara kwa wananchi na kuibia wananchi mali yao. Mimi naamrisha vikosi vya usalama katika sehemu hii vikaze zaidi juhudi zao, ili hao wahuni na majambazi tuwaangamize. Toskabosio mwanjo morigaria waziri hotenerete wizara ya cooperatives mheshimiwa Wycliffe Oparanya niko bono ave tomogeni bwesiko asokobekero gutokwa aborokiwa ku university ya cooperatives asagendreire koigerera emiroberio ya serikali yo kwenekya bunango konyere abasai asomo igoyo onegetio kobekero gutokwa aborokiwa wetane chiri bwibere niko bono umusikio Oparanya atebire serikali niko yabikire nsemo hebigancha au hanne mono huna umuroberio ryo nyota oyorengete ko bakonya abasai ase chinsemo au asabona tebira banyorra maigerio nigo barache ko babakubwatokirwa chibesa wetera sebiganche byo eri kwegendereria. This university specifically focuses on the cooperative movement, and therefore it is very important in terms of financial inclusion and inclusion of communities in economic development. For the youth, I can advise them that there is a lot of opportunity outside there. And the government has come up with opportunities they can ride on to improve their living and also improve their own communities. For example, in the ministry, we have a project called Nyota, which targets youth between the ages of 18 and 29, and for those living with disability from 18 to 35, that aims at creating young entrepreneurs, because that is where we have more opportunities. Young entrepreneurs to be trained as entrepreneurs so that they can become business people. At the moment, we are in the first phase where we have involved 70 youths every ward, and by the end of that first phase, we expect to have trained 110,000 Kenya youths, and this project is being undertaken with the support of the World Bank. So these young graduates who have graduated here, they are free to tap into those opportunities that can enable them to contribute to economic development of this country. We have other funds like Hustler Fund, Women Fund, Youth Fund, and for those that will move on, we have funds from Kenya Industrial Estates that will enable them to become entrepreneurs and also become employers in this particular area. Toskabosio mwancho murigere mospato mokonye bomoraiwense Dr. Joyce Kithure nigo bono hagenreire koigera na kokoboko emiroberio yonsi yerengete komokonya umwana munyaruka naboigo umusubati hasibona atebire emiroberio agenrete kobekwa yokwenekya hande mona basubati nkwenyorera bare ribaga buna habande ase ebisaku ao nigabwente kwegwa ribaga riabosio. Now tonight, as you honor the remarkable individual and organizations who will receive awards, we celebrate them not only for what they have achieved,
but for the doors they have opened for others. Their work inspires us to do more, to reach future, and to remain steadfast in building a continent where no woman or girl is left behind. Women and girls form an important segment in our society. Yet, time and again, this segment continues to bear a brand of historical and systematic discrimination in various facets of life, be it education, economic activities, basic freedom, and even decision-making. Let us also remember that empowering women is not an event, it is a continuous commitment. It is a movement that requires collaborations, policy and advocacy, mentorship, and sustained investment. It calls on each of us to use our voices, our platforms, and our influence to create pathways for others. A great commendation for the great work done by this initiative. Celebrations and awards like this provide opportunities for affirming those things that are dear to us, and particularly celebrating the great work that are done towards meeting and narrowing the gender inequalities that we have in society. Mwancho murigeria chitagika 13 chia butukirigoro yensa AMO ya bono botuko kuko sabanga toskare nkurenanda sensemo ya kabere nkomanye aya aenekiwe kurwase ensemo yechigosori na boigo hantu bwatoroboti rwabene obotuko bwarera somurikito Frida Kirubo harache kobaga kumurikira aba nainchi bari bose abana bari banyorire bakorwa buna intersex asarache kumurikira asabange besokire na gosaba nigo abana buna barabo babwente kwegwa ribaga elyo komenya buna abande na tibanyara koba bakonengete gotoskare nkore na sensemo yakabere ndobwata mange kurwa sensemo yechigosori na boigo oroboti orwo rwabene. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Omwancho murire Nensoko TV Ngetase Nensoko TV nibwatira sengenje yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina iswe yagusi to kubekera tene ni anyarre ko baka wateka atabwati gwanchirire bonda bwensi korwa bunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde kurwate county ya Kisii iretriane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana y'amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongoro Perpetual machine na nyora Netrobin Nensoko TV Oboroso Bumugusi to kurigereria lingana ligoteba Ensoko ya Masisinia na Pastor Nixon Matara cast tie pardons upon who? The Lord. Ekere toko mosemeria sai ekatonie chinchera chobo nyasaye nokonyora kulenga kia bantu ba nyasaye okonene baura otabanga njena wenet kuno ikarasta ngwa wenet akipi oyesa ataku yali tukrejo mos chinse sano na michambo baso gweka chinse sano na ibere ichambo baso baka oje great controversy ye esegi yenene ere bakase chingoko ekabase chiombe ekabakase ese yasi buwenya role kumetinga wa ime Nensoko TV ochi gusaba ko bolinga gusaba ko ligwa saba ditwa chiko rumurwire bara mbya wacho kanie mrena nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nyechense Frida Kirubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, Eke Nakige Kos,
kiamesa yamangana maya Omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetera amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Gen Soko TV tuchikumirana ikeraritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Maumifunga bwato moyo nyiwete ngatindi monto jereye nkaro mororo asamalieta bakondo kama taifa 254 indime Gen Soko TV oboroso bomugusi Eye Gen Soko TV oboroso bomugusi Wancho murigeria Gen Soko TV karibu sana naenda sensemega ya kabere ya mayakuru Gen Soko ensa emo obotuko begambia mono asoko gendra gosangana intu nabono togoska bosio gokomanya aya aenekiwe asensemo ya chigosoria se timu ya Shabana litkoria rero nigo yanyorera obubuibwe goria yemo asebosakera bayengera timu ya Bidco United asegetigie chigosori kia Gusi egori yo ya Moyoka yanyonsi kwa gwetera se penalty nigo yayetirie timu ya Shabana goikari bagari ya gatatu ase timu chigandra tiko koribuya ase lige yo ya Sport Pesa Premier League nechi point 15 na isato unagotomanyo muri Kito Wycliffe Orenge Naseke minano gia FKF Sport Pesa League imegeti kia Gusi Stadium Abu ase timu ya Shabana yarigania timu ya Bidco United na kuyekora egole ya Masirigana Resagero egole yo yanyansigwa ase dakika 55 wetera ase penalty Kakukwana na baradia magega yokubwa ekemina nekyo nigo manager wa timu ya Shabana omwalimu Peter Okidi arokyo magokoye ase timu yokubwa ase getika Gusi Stadium magega yegekege tambe. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Ukiangalia season tulianza vizuri, tukakuja tukakuwa na lapses kidogo, tulikuwa na a lot of injuries kwa kila mechi. So ukiangalia mechi kama ya leo na mechi ile ya last weekend, I think this is the third game tunaenda bila kupata injury kwa mechi. So it's a sign ya kuonesha I think we are getting it right from the players and the technical bench. Wanasema ya muhimu ni kwamba tulikuwa tunataka kuvunja hii jinx ya kutochukua points hapa. Hiyo ndio kitu kilikuwa kinatusumbua sana. So nasema it's a team collective results. Nashukuru kwa kila mtu, the technical bench, ye kazi wamefanya the entire week, the management, the support and the fans pia nawashukuru sana. Yeah, of course we'll train for a win. Wiki mzima tutawakia kuenda kupiga clean sheet ambayo tumekuwa tukifanya na kutafuta hizo point 3. So imekuwa ni mechi ambayo Kakamega Homeboyz tumekuwa tukisumbuana nao kila season. They are a good team, they have good players. Kiangalia technical bench yao pia ni technical bench ambayo ina understand the current situation ya football ya Kenya. And we believe with the players ambao tuko nao na the spirit yenye tuko nao sasa kwa team will get maximum points. Mumanager wa timu ya Bidco United ni gaorokia ogotesaneka kwa yego chia ase referee na kwatabuna tesaneka tino kwena na we penalty yo yagarababu wa. But I feel like we haven't played so well. Second half was a bit better, but we haven't managed to score. I'm still thinking about the penalty. I don't know if it was a penalty. I really wanted to see it because the officiating today a bit. I don't think they have done a good job on my side.
Adan Juma, all the matches we've played against him, being the referee, is always giving penalties to opponents. So I don't know if is that a planned thing or a penalty. But again, overall performance, congratulations Shabana, they've won. But this was a match that was going to be decided maybe if it was that bad. But I think I share what points. But again, we go back to the drawing board, not only need to make right, need to make wrong. Then we work. Then we move forward. Bono timu ya Shabana niko yari nemesa FKF Sport Pesa League kuchia ase enamba ya gatatu kibwata chipointi 15 na igo kurigereria guchekonyora obubwi ekerera umiranene timu ya Kakamega Homeboys ase geteke kya gusi stadium muri tukorera timu ya Shabana niko nyaka bayiko yarigania timu ya Bidco United wasinyaka bayiko yekora agoria yamo aseriganesa gero egoria nyaka bayiko bungwa wetera ase penalty yinko reporter ya Soko TV kuroga igase getike kya gusi stadium ereteriane Wycliffe Orenge Tukusikabosio mwanchumo rigereria homonogeri bwebunge enene mheshimiwa Moses Wetangula nigaboririe abajumbe kwanenkia bunankobeka bale chibesa chisaine hasensemo ye chigosori unenchiremo yoguchia gokonya chitalanta ukini wase chinsemo Wetangula nigobona ikora kuya kwana iga kero aikirana hasumo iga bwe chigosori chama minyoko achepsaite county ya Uasin Gishu ritko riarero ase amamirania yonyara kobaga kwarigani wabusa kwarigani wakira umwaka no mokonyi bene bumrai bwense Faruk Kibet. Nimealikwa hapa kujumuika na jamii ya wakimbiaji wa Kenya. Tukiona watoto wetu wakikimbia, and today's theme, running for education. We run for education, we run for health, we run for fun. But today, athletics is without doubt the #1 marketing center and arena for our country. There is no country, not even America, not even China, not even Germany, that has their national anthem played in international capitals more than Kenya's. This is because of the tenacity, determination, and the will of our athletes. I will be part of this movement. I'll be here routinely to join you. And I want to say hongera sana Faruk and those who supported you, your sponsors. And above all, we must all be proud to be Kenyans. Naomba wabunge wetu na kila mtu, hasa wabunge kule bungeni, allocate more resources to sports so that we can grow our talent. Mwanchumo rigereria nara yokuru asemesa yama yakuru ensoko ensa emo hobotko bwarero kurende ntaranya rakoba gingo sky hirinde tuchikomerana chinsa isato chobotko bwarero ngogotiga no robot rwa bene asembeo rwariganirwa no murikito Frida Kirubo orogote basamatko amange nigabantu ba intersex babere bakonengetwa ase binyoro au na kike kwerera haimogetie gatambo kerekega kyoko gwacioreria hayo bagwetera kurwase obwana bwabo goika ogokina kwabo kurende gwetera sogosanga na barabo nigo bono toko semia bosetoko basemia chinchira cyo komenya na barabo nakoba nagotabaita omoyo ase ensemo yoko egendereria kwabo obotuko bwarero buna obotuko bwarero murikito Frida Kirubo buna gocha gokumanya ase orboti rokobwati ase nchira yoboikirana abange nigo babeire bakwiburia amabolio igoro y'abantu ba intersex kurende egetasini Gensoko TV nigo kimukirie egetambukero ngotuka elio kumanya oboene bwengane yo Franklin Kebagendi ngati yabali abamanyikanite ne serikali koba intersex naya naro agotusemia igoro y'omwana intersex umwana oyo no mwana uri akira kuiburwa bantu bari ko bari chinguriyo kumanya sino mwana mwisike sino mwana mumura igoto gotena asasingine asiri tari okorama tiamte basiri tari okwa ori okorama in quotes no mwana uri gaiburuka bate bintu bibere lakini ebintu bibere ebine bintu birito korora lakini gento na indembire bye mibirito gotena egerto teno yo Frida no muswati lazima imeyaye abe atwale ebintu bye mibyo muswati
bekere bimachine into biesko usito wateno yonki bakendi lazima ibintu bia ime bia kibagendi bimachine into biesko then kuruga to amanya kwana digoro ya chromosomes na ndipo amanya kwana digoro hormones ebinde byonse na bigata no mwana mwisiko sunumula lakini wana so mwana oyo ogusangina binte byonse mbiri ko match nonye nabo nigo atusemire buna ekero omwana abiboire nalio rabe gukumanya gose no munyaruka gose no mumura omwana lazima aike miaka tote no mwana yo ikire miaka ya puberty na nowadays ya singe je ndagira to kolia singe chome bibere ko baki tofauti igo mwana lazima be puberty no mwana batose miaka 5 3 miaka 4 miaka 10 ndiyo mwana ko tsana naki ka umwana uchakire korokana no mwana mwisi ko suno mwana mumura igo bono usangino mwana ne ya uchakire ko imanya na ya chakire ko kwa omno mwiburi wa chakire ko no mwana ko nyankorera imoro chitari frida nkibagende urabe at puberty asensemo ya Franklin nigo akwerera chinchera areretwe magayense ya Kenya etarabeka lichiko lyokubamanyikane buna abana bande njena ibore tuna intersex una nateba lakini asinge nchemi yake yabo ibore bane mbabu atokumanya bakandera buno mwana muswati sana sana ngento ke okorekana abayiboli baite bagokora ngento ke kuna intersex genital mutilation okobara egero mwana yo morere nense media emotagiti igo nabere ne miake yonsipi naende banyana ntu abata sheria ingaki yonsipi emiake ekuru mpaka 2019 ekero serikali rende yabaleta abana intersabanto intersex sense ya Kenya na Children Act 2022 kaba amended ku include an intersex child na boni ganto bwate bill in parliament iguria intersex abantabanene ige miake yane amaiga igo na rete tuna komboka igo abantabang na obare konra na igo mbake kana igite bono na chagir kuimanya lakini bono no imanya tubwati okubwa bogote na ninge singencho community ejami yaito ayo maite na abantu bale sense na abantu babere musbati no mumura igo sagina yalenga ko musana mbake kero na Colt High School na ina chagite bono ko Google mono kumanya na ikeningi na ina ito konyora friend agan direct asi organization yaito tubwate bono iga ekonyokorera abana ba kogenda omuchando omonene oberego kwenekigwa ase chinga no gutatuara obumanyi boisaine iguru y'abana ba intersex ekyo keirire abange konengetwa na ndo sangina abayibuli baite singencho bagoteba okono kuragererigwa abayibuli baite bagoteba ikinenge twita bwene society digo bono abayibuli baite mbari gototaina ya ndekengeroro na ndo bono we are the first generation yo kwanera open na we are here and we need this space igotera baraisi asensemo ya bayibuli nigo babwate ebirengererio kubwatikana n'abana bo ase abange bagokagera buna no koragererigwa nonya nabo nigo Franklin atwarete chinga kichingongo anene ase abantu kumuitaberana ekyagera nigo areretwe buna omwana omunyaruka goika akabibora tali raisi abantu ko adopt kumanya na bono ebinte bimpiroro bono abantu abange bacha batana yayo manyete iga agachaka hendo chirogoro gari agachaka we change mbali kumanya na mutari we change no monto gokina boigo magenga kia yeka igo gusangina ya irirenga kia nene sana abana community mono mone sinja abana ba minto njembanga njite from the word go na ende babere bago support lakini saa singine yanti chino nchiroro chikase ncha nchiroro igonyora abantu abamba gwancha igo cyo sangina ngo chuko twarore kasi nyingi igo yabere ke kambaka no nyembo niga unando muntu mogotuga bado go sangina go checheri gunkoro gana kala kirende injege ndo kiamana ndete immediate family bakungancha bagon support then I'm good senja buna bonta kitase daily business korende nigo aimukirie egetambukiro gyo kumanyania abantu ba intersex gwetera ekyombe ya jinsi yangu wikira bona iga nigo county ya Kisumu bale 23 county ya Homa Bay 23 county ya Migori 35 ase county ya Kisii 35 ase county ya Nyamira 13 na baiga ase county ya Siaya 13. To be honest, que ndongeria ke kongwenseye unabonekera gwatebere na emonto gete bantu bakona liteiga sinja bante bakwenda go label na different names bakora mainchere tabwenereti utatigarende inchigo ne ruete buno murai
nende ngateba mbu as long as kene nke yon kunywa gwe change no mubero no gen toko baboigo ina tete na tigambu murayegere nda ya abantu baito egera abana abakonya kase binyuro na gotebe kene gwitirenga kiyo kuruboni gatu karenge babere bali tu amanya nga kiyo boni gatu manya ine Kenya ngima manyita abantu more than 2000 including umwana obwate boni ga 7 months. Amaonchererio nigo agendete gokorekana ilio koeneke buna abana ba intersex ngo enyorera bale libaga ase ebinyoro go change certificate Kenya ibwende kuire amatuka 5 lakini yane yerete metinyene ndainde ndatebe na singi konyorenga kiirende to change the Children Act egere ya community mwana intersex lakini wana officers service providers konyora mbara manyangi that means yangirete metinyene singi ya consultation yande but boniga a part certificate ya intersex ngorengali na wetera children services civil registrar information yekire sali ground lakini ende bona una egekundi ntogenda to kubakwanira egere bamenu mwana yekerachire onyoro ibo rero mo certificate goteba ai but onyoro ikire boninga ki aitire ne certificate mo change certificate yaye ebe ai so that umwana oyo are runa bali bande as a society. Jinsi yangu Kenya ngati yebyombe biribe imukire egetambukiro weika anye abantu ba intersex eriyo kobasira nabo igokoeneke buna nkoegendereria bali jinsi yangu Kenya nege kundi kia rabeiro rose miaka boni gange 13 years na inde miaka ito yon speaking to akoreto no katana na ki omwana oyo gaiga nonka ige minute ne karto manyiro omwana oyo nare kenyora sikete no kominyoka kumubwato koboka asabwane date kukwanira abayibuli njira babwenta kumwancha kukwanira na ne chief kenyoro abara ibaite gerba mino omwana onaro na inde na kiba komokonya koreki abasa abandi na inde mono to akara na ne school fees ya gero omwana ya gende school ese nje to ajite konyona abayibuli baito ebagotume ko omwana una income generating activity wako mokorona nero komokonya kolera bali bande igobona sana organization to make sure na to akanira mfana senyo ne school fees to wenera to komobekero mwana ne school onyone biasara egero muibuli anyara korera mwana ebinde bike ngokora tole yagerete to ikira sto ikibonega okolerwa ku mwana o intersex nigo kore okwengenjo asekorende Franklin akobolia abayiboli otababekera ebitango asekiria baganetie goikirania asobugema bwabo omwana oyo no mwana munonde na enda sengencho yaigo na giagerte ngatenanga babuna umuntu mutangani wesokia intersex kurwanire kero kyo MC mukuru kwanjenga 2022 general elections then boniga married man mbota bana bane igo sasingine ntochiko tukosuya bana ba kotwara freedom ya kiri kibo bwente kokora ka bana ba owanja goka from the word no mwana onde buno rionde egere umwana oyo monyene gwetere o support ile community komwa bona boigo kinga kiyota na ya mama nchi buna nyigwete ndete okoreke nchi mama buna nyigwete setata gose community gosolio mugomora komorenda njase nyigwete iganta to koraiga naiga yagara tuskamo ogosirwa nigo kogenderete kurwigwa nababwatani elio kwenekia ngomanyana bale nabo igo kulinda obochenu ubwobongo atotara ikero munyagitari uri okomokora therapy ndobwate ndutweka banyana support group isengenjo sasingina asengenjo kali iskaria tamanyitina nengikendre lakini yakero ntore ndutweka sentwe gokwanera na tore yagero umuntu manyana yaya uruna dirigo tore ukwana ekingi bwente gokorekana boni igeke kibwente gokorekana ngakigete kuroroga abuntu bwate ngokongo kartore gasuya sara na madare egere umwana oyo arorwe na experts are moving forward igonto bwate network sana engia sana na counselors all over the country na indutweka banyano having support groups is a plus nonye nabo ensemo yabalia bagotwa mbara ebwa magega ase baleteirwe eyanga yura bege gutumika elinde kolenda obochenu chingaki chamatuko abo tiangwanire product yetu bwate ko in cruise fit e product yeye igotwa jete kukanyoro no abana abekero bayiboirwe na inde bagendere gukina ngwika barenga kiba bagotwara tegendo tokata na periods ogosangina product tiyo iri Kenya yare kuba fit mpaka 2024 ekero na twakortaga survey gakeigo asa abantu bali twakwanete twanyorete na tata 40 tukainterview abantu 41 abantu 30 bata na indungo tnyora tole periods na inde manyana abana ba same chance ni chiabo nchiri kawaida na chiri chaba subati igomba ta special product igo chikoba koba community needs igo na ikiagerete ngacha ne yankeye na inde ngosaba muna yankeye mainstream chirijo kora mwana administration adopt this product so that mobe no kumanya ko include umwana oyo teba na inumu mwa kwa na mwana na sanitary cha bana baswati mwati ga sanitary cha bana intersex
Boigo nigo Franklin akwerera obuya bwaye anene ase okulinda ebitwetanaine na boigo kulinda obochenu. Yangeye, to be honest, teria so mwana intersex weka. Yange na begutume kuna abana baswati na abana baswati generally. Lakini ndabona igeko tofauti yake sengencho bono tenge buna chianga chirito na lete tenge bune product yetu na ndete sengencho omwana muswati na bagutume ka menstrual cup omwana muswati na bagutume ke tambono omwana muswati na bagutume ke pad. But when you look at this product igero tofauti yake sengencho ne boxer eje wetukoene pomna ondibwesi na bako yutumeka lakini nda sengencho ya omobere bu mwana intersex na ikiagera to ka irosie design yeyo. Yeah. Yange yego sibigwa yane kerwa yoma. Igo twarostie yange egere konyo muntu yichinsa chinyinge. Tenge santal tower iri go tumeka kai go gwatuguta yaye yogo yesibia na sengenjo ye climate yeito murochu na kire etwaje tokonyora ne karo sabine twakoneta ke gune metali menge ego sanguna ebinto biri bya tumugoto tubiga tugona bona bigo tiche metaro yaito. Lakini yange yego sibigwa yaba byagabu yagara no ni climate ingu support to climate. Kulende okuboligwa nigo kwa rurugo chia ase abaiboli gotuguterare chimbwa nebikoro bitali ebyengencho nagosokia abana babo eligukina batali gwatananwa. Kenya boniga etokoba guided na negekuru igo na religion ne dini igo bana sasingino sangina naro tena yayo mwana na abantu no dionde omorera kawaida lakini bado mbali babisita abana na ndo sangina bono eli test case to abwate ne liuno mo ibori muswati osaidu kurubo mugakoye ese njo mugakoye tutaiti umwana uyo igo sangina ibori baito ka umwana uri bagamenya sekenyoro egere umwana no nde bwensi kenenge gekogera omobege kando no tabwende tia sabana bande ya egere abana bana borobo iguna babwenta sekenyoro inju twensi kwense ne yetu twensi na inde to wabuna bona muntu ngoja gukwanira alingi ngoja watebaliki bono roje myake yonsi na bere boniga mtatiti ya souls na chenje tike bande kya na myake bere ya elire igo buna inchu ronde gaiga buno murai inchu to bwata no koboka gerto ske twensi singenjo buna at the end of the day serikali ge gotena igo kwali bake karo we so kiri gotena no ndiga igo mutu aba as an organization ko batore mental health support ko batore education support ebi asara nyora at least kwa kwamira ke singenjo to itokanyana tadi abana bonsi intersex by the school singenjo yoboba endele rega una boni ke sto bwata kya moiso ndengena omwana oyo takobera children no omwana utakobera school singenjo bado despite the fact that as education system ndo bwata grade 7 and 8 and 9 ego code definition ya with an intersex but bado chiskuru chaito bado njira accommodate umwana oyo ego sangina ntogenda nyoko kwana na to make sure that umwana wangu already dibaga no yembo ni ga Kenya serikali ito ya Kenya genda to gukora children homes serikali genda to gukora discrimination ito atwara na school eri moina line ya bana bali babwa to bale ma school eri moina line ya bana bali batabwa to bali mabokorora ego ne serikali genda to gukora gendo ko integration same to these kids duta itu mwana oyo bana chabe kune school eri ngao egere boni yeko garego ego koraki ego twara eto ko pagua bana mono asensemo ye serikali boigo nigo yaboligwe kubeka lichiko eligokonya omwana o intersex. Ase serikali yetu ya Kenya, thank you so much aseka sirimu atokolere sengenjo boniga Kenya nere nse ntanganya South Africa na ense ngima koriko kana isi umwana oyo lakini ndo boniga motokonya ni implementation of this work part certificate tiga muntu kakwenda science ali kenyoronyo na boko include umwana intersex as part certificate sengenjo neroro umwana utaba misgendered as certificate ya sengenjo ogotamanya. Kerubo Frida Ensoko TV.